Hello, Huiva Podcast man khat vei muak kik lai lo ngei. Tuni zingsang in ah, ei mite ahi zongin ah, Kawlte ahi zongin ah, a diakin Kawlpi sunga om le khamtunga omte bangin ah, mawtaw neite, mede mawtaw hawlte bangin ah, i theihtheihsa hi Ku Seng Pu tawh, Ku Seng Pu sa, Kawlpa in Ku Seng Pu hi na. Ku Seng Pu. Amah tawh holim na nin aman bang nasep teng sem a, tua ciangin ah mawtaw a dingin ah ama nasep pen bangzah takin thupi hiam maw? In aman bang kum 5 kim bang sem khin in ah, a diak a tua nausong model te ci ni maw? Te bang bang hi leh ama nasep pen a meilai tawh kisai pian, mawtaw sunga meilai tawh kisai vive hi pian ahih cianga tuate a bangzah tak thupi hiam cia kipan hi na. A nasep bel ngah lua tua cianga, ne khawng a mede mawtaw siatsiatna munah va delh kawikawi cia kipan hi na. A diakin ah ei mite sungah hih dan nasep pen a sem zong om khin mah ding ahi hang a, kei bang tam theihna lo ka hih manin ah, mawtaw nei zong kitam mahmah ta hih manin hih pen tampi takin ah a theih huai mede. Mawtaw nei dingte a kipan, mawtaw nei khinsate a kipan bangzah takin thupi hiam cia kipan hih podcast in ah U Seng Pu tung panin ah ngah kha ding hih manin ah tua podcast a bawl hi hang in ah, ko bel kikhan ngual ci sang ama i a naunau sawnte hi na. Ong free mahmah nung kiho ziahziah nung hi na. Bang hiam cih leh hih pen interview hi lo. Mede i gen zel dan a hih pen podcast ahih manin ah free taka kiho hi na. Ya, mawtaw lam tawh kisai kei bang tam theih nai lo. Kei cianga ken zong ka theih nop teng dong ning hi na. Aman zong kisam a sak teng gen hen la. Ding khawng ciangin ah zong hih pen amau inn zong hi pai, a nasepna zong hi pai cianga mawtaw horn khawng zong ging zel ding, lam ngei zong mawtaw ging zel ding, tua ciangin ah horn khawng a san uh ciang horn khawng ging ziahziah ding mah hih pen. A mun hoihna a kipai hi tuan lo mah, nasepna mun a kipai manin ah tua khat. Gen phot ngei leh, ok. Kiholim nang kipan tawn ngei leh. Lungdam ei Sia Singpi hun nong piak. Lungdam sem ei leh. Hun nong zatsak kei. Ok, tua horn khawng ging pah ziahziah mahmah, horn a bawl huai cianga. Ok. Tulaitak hi tengah nang nasep zawh pen, hih lam limlim na kipat zawh pen kum, na khan bang kum zai ding? 2019 kha 9 kha bei kuan a kipan maw? Hi na tu dong ciang. Hi phot e, kum 5 sung suak lo dia maw tun. Kum 5 sung hi na, ka sai hong a kipan bel hun hoih lua ciom lua vem. Bang ci leh Covid pan maw? Covid pan tua dong mah. Hi na, cian pan to ci mai ni. A lemlem dan a kisem to hi e. Ya. Ciang Pasian ciang tung to sak. Ya. Tua leh hih mawtaw bawl limlim pen na neu pan a na uk maw, bang khawng pan a nang sin to maw, na sin ngiat maw, ahih kei leh nang na lihla tawm maw, bang kum khawng pan a mawtaw bawl limlim uk ci khat? Ka sin to mah hi. A masa bel van zuak e. Maw, semu yong ma Zosu ne van zuak. Kum 1 sung khawng zuak in a. Tua pen nang kum bangzah pha ding? Tan 6, tan 7 kim maw khawng de. Van zuak a pai zel sak. Van zuak a pai zel. Van zuak tua. Sum na deih man maw, ahih kei leh mawtaw lam na theih nop man? Van zuak pen maw? Hi lo in a. Sum deih man zong hi tuan lo in a. Bang ci dia. Nui a ti ci khawng hi ding om tuan lo ciang maw? Nasep khat i lemlem phot. Sum deih man hi pah lo. Theih nop man zong hi pah sam lo. Hi masa nai lo. Hi masa nai lo. A sem hi maimai phot. Takte, ka sepna zong pate kiang mai ciang maw mau. Hu o ci tawh a kisem phot. Ci dan. Tua leh tua tawh kum 1 sung khawng sem in a tua tawh, themkhat ngaihsutna ang kikhel in a muhna zai ci ding maw? Khangtona om pha kei vak ei cih tawh kilaih. Khawl, saizuak khawl. Hi na, hi wiring pilna Pu Thawn kiangah lut ngiap. Lut zong nai lo lai. Pai na man simsim a, ai na hu haw haw mai e. Hoi no tua tua. Ei la naupang i cia nang saw saw la. Tua pen kum bangzah hi ding? Tan 7, tan 8, tan 7 khawng dia. Tan 7 hi leh kum bangzah bang pha ding a? Kum 10 le ci khawng a nia. 12, 13. 13. Dama. Tan 7, 12 khawng hi lai ding ve. 23. Okay. 23 khawng le. Ai na man nang saw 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 maw. Saw saw. Sem suak. Ci dan e. Tua le tua ban kum bang dah bang tua tang a pai. Sang khak sung ta kuan e. Sang khak sung ta sang upama. Ei bang ni nga sani nipi sang kikhak maw. Sang khak ciang nipi ni hi le, ni nga ni hi le, sang nitak kituak maw. Tua lut mai e. Cimphawng lut suk e. Cimphawng lut in tua tawh sem suak suak e. Cimphawng ci mai ni. Ki bang mah hi diam lo i ciang a pa na amau lo nak thaw in tua ei. Sem suak tua sawt sawt ciang a kisem to suak suak eng sawl suak suak. Sawl suak suak. Tua le tua pen na tan 6 pan suak ve. He, tan 6, tan 7. Tan 7 pan bel teacher pen maw. Tan 7 pan a bang ciang sem suak suak na ci pen na college kah ciang maw. Tan 9 dong, tan 9 lut, tan 9 ciang a board a me. Tan 9 dong suak ve. Tan 9 dong, no tan 9 ma ci khit takte, tan 9 board a om khit takte. Sang khak ciang zong kuan man na hon lo. Nui a ti sang kah leuleu a. Tan 10 ding ciang maw. Tua khawl suak. Tua tan 10 man ciang a lai phi khit takte lut kik leuleu. Pu Thun kiang mah. Siapa kiang mah lut kik leuleu. Tua le sum tua maw tua bawl limlim tua a mai moh phuang piak ci ding hiam. Sum na ngah cilcil pen bang kum khawng pan hi ding. 100, 200 ai ka sep taktak ciang bel a man, ka kuan taktak te bel moh phuang pe pa. Tua pen bang kum a pe pan na sep kuan taktak pan. Ka sep taktak pen tan 8 khawng mun ne. Tua le kum 2 khawng ciang a bel tua ma khawng bel paipai phot lel. Paipai phot lel. Sun an pua. Pua se lo. Inn a ne, inn a ne a ciah maw. Inn a ne a ciah. Khat vei la aman amau zong ama ci ciang ne sak ci dan a. Kei zong khat vei ciang ciah cel ci dan. Tua sum hong piak ciang a pen na ngah cilcil bang zai ding a. 500. 500. Ni khat. Kal khat. Kal khat 500. He ci hiam sa. Na nuam hia le. Nuam e bang sum. 500 ngah ding zong tua bel haksa e maw. Ciang na kilei thei e. Na kilei thei lel maw. Tua pen kum 2000 le bang zai ding hia. Holo. Bang kum niam ci le tan 8 kum pen na thawng ta sek i mai dia. Hi dia. 500. Kal khat 500. 500 ci leng pen kha khat a bang 2000, 3000 bang kingai ciam maw. Nuam mahmah le. Tua lai pen nai tua hun khawng mai va kun ka thei. Nai khawng mai le pan nai te bang hi le. 1500 khawng man lai ciam maw. 1500 a yang kilei zo lo a. Kei a nei zo lo. A yang ka theih pen tua soi pen sin a bang a le FM e. 1000 man te. Tua te a lei a pai ciam. Sa ding tong aw. Na thei man uh tam no bel. A ci ka ci ka kum uh kikhai ka ci a mau nau sawn sawn ta hi ung. Ka ci FM 1000 a nai lai khang hi ua. FM thei mang ka no. A paw lai paw ci tak. Paw hi tak a hoih lua lai khol lo. Hoih lua lo. Ta pen. Ya. Ta le tan 8 pan a pai to cio. Tua le bang hun khawng khang sak ia, 1000 khawng na ngah tua a kipan bang hun khawng a khang ngei ia. Khang e. Khaw lo. Pongman ka sep tan 8 khawng ka ci sa mang tan 8 khawng pan tua ma in bel 500 khawng hi ti. Tua tan 8 khawng zong kal khat in 2000, 3000 pek hi nei. Ka tan 8 in 3000 bang hi piak. Ka thei maw. Ka tua ma deuh khawng a pen 500 maw. Ka kipat tungtung maw. Ka sep taktak khawng a 3000 bang pia kal khat maw. Siang gen taktak le a yang gen tel nawn lo ka ca. Tua le na tan 10 man ciang e le. Tan 10 man ciang bel khang toto a. Maw, tan 10 man ciang 15000, 20000 kal khat a maw. Siang gen ni ciang ka sai hung ma dong bel. Sai hung kuan dong ci mai ni. Kha khat in tuat ni ci leng ba teng ni bang kingai. Maw. Kuan thang khat i kha sum bel kingah sitset hi. Tua lai maw. Tua ca dong. Tua na tan 10 man hi ven maw. Le college lai le lut nam pai lai. Lut, lut sitset le. Kei bang college lai. Khatvei ciang amau, ya, siapate mi tawm, nasep a tam ciang hong ho e. Nitak khong kei bang a cheng themkhat a lot deuh khong ciang ciah suk ziau e. Sem suak ziau. Takte excursion khong om ziau leng maw. Ei college ah. Tuate bang lawm den zonzon zel e. Kei pai ngei khol lo. Tam pai ngei khol lo. Hiah sem suak ziau. Sem suak ziau. Tua le na tan 6 pan ciau. Na tan 6 pan, tan 6, tan 7, tan 8, tan 9, tan 10. College pen kum bangzah? Kum 4. Kum 4. Kum 4. Kum 9. College man ciang ama kiangah sem lai maw? Sem lai. Kum bangzah sem lai? Ci ciang college pen, en pen, khaw lo. 2018, alo. 18. Buai ngah pen. Buai ngah pen 19 ciang maw? 18 a kha 10 phai a, lai kiphi pen. Kha 10. Tua phi tua ang kuan maw? Tua khit takte, 19 ciang a, 2019 kha 1 kha a. 1 kha 20 kim a ia le. Tua kim a buai kingah. Tua dong kisem. Tua khit ciang a? Tua khit ciang a kei. Sin. Ka buai ngah khit ciang a, semester sung bel kuan lai. Tua khit a kei tindan kah. Tindan kah ma. Tindan tom kah lai ma. Tom kah. Okay. Ci ciang a level khang nuam kai ciang a maw. Computer bok lam. Tu lai a paw mawtaw 2095 tung teng pen computer bok pa maw. A sa, 95, 1995 a tung teng. A tung teng a pa hi na, model sang tektek le system sang tektek. Tua ding a tintan kah. Okay. Tua level tua ding a na ci, nang na sang man dong hi level na siapa khen na kuan pen kum 9 ang suak dei maw? Kum 9 hi dan tuat lem lo, kum 9 maw. Kum 9. A yang a chengpih lo. A chengpih lo, a yang a bel. Kum 9 sung bang hi dan na pai ngekngek sak lo. Pai ngekngek. Na pai ngekngek. A cheng kei bang. Yang cin na bel sum a lam na a sem hi lo, a thei nom nai ciang a bel hong piak zahzah pen kipak mahmah. Na kipak mahmah. Mi dan a ken sem ding na sum tua dang a ding. Tua hi masa lo kei a sem ding wat wat. Na sem thei ding hi photphot. Siam, siam, siam photphot ding. Siam photphot ding. Kum 9 bel ne da loi ve tua i major khat i zuih suak ding a maw. Hi loi. Wow. Okay. Tua khit ciang a nang tua sin in a tua pen kha bangzah bang sin? Tindan na masa bel Yangon a kha 2 khawng in te. Kha 2 sung sem. Kha 2 sung tindan kah maw. Kha 2 sung tindan kah. Tua khit takteh ciah kik ci mai ni. Tua man, tua kha 2 sungah pilna kimsa lo kai ciang a mun khat kilaih leuleu. Sagaing a kilaih leuleu. Sagaing a khat vei pai. Pai leuleu. Kha 2 sung ding khawng mah. Sagaing a ka ciah pen kha 6, kha 8 kha. Hello. Kha 8 kha. Kha 8 kha bei kuan le ka lawm ei. Kha 8 kha bei kuan hi. Ka ciah maw. Kha 8 kha bei kuan. Kha bei, ka ciah ciang a Manli tuak suak. Manli pan ka van teng a lei. Manli pan a Yangon tuak suak hi lai. Na van kisam teng lei. Manli a thawl mai ni, kisam gun guah bang ya teng lei. Tua pen Kawlpi khak to. Kei Manli pan mawtaw tawh Yangon tuak leuleu. Yangon pan a hi EFI computer buk pate i picture zong nading a bang le set scanner set maw. Tua kisam ai ca a lei a pai. Yangon tuak suk. Yangon pan lei ni ciah to. Tua pen kha 8 kha. Kha 8 kha. Ko pen ka tintan man uh 22. De 22 khawng in a ta. Hi Kawl ka tung kik pen a de 29 khawng maw hi. Tua ciang a kha 9 kha pan a. Tua in a kei zong inn tung lim kithawi pah le le. A sep maw. Hong pai te sem ding hi la. Yang phau te kuamah nei nai lo. Pai teng sem ding hi ziak. Hong pai bel ei kimel thei, ci ciang a kimel thei zaw deuh om ai maw. Tua te hong pai niknik sam. Tua pan a ni 2 ni 3 khit khawng ciang a tua dan a siang gen ni deuh. Te, i kipatna maw. Patna pen outside pan hi. Outside khat. Ma Aung Chan ta Kaliwa, Kaliwa lam a maw. Aung Chan ta tua lam a outside khat pai na. Tua computer buk kai lai mah hin tua ta khat vei senpi lau e. Tua khit tua banah Aman na gen koi koi na gen toto cia. Inn mai, ka inn maite ci mah ni. U Susan te pawl in pawl khat ung cheih tua teng pana khangto deuh. Hang khat yong ci mu khat om peuh maw. Pilna sin hang a, bang a le ei kuaman sawl nai lo i cia. I lak nai lo e. Kilak thei, kilak thei, kilak thei nai lo e. Ci dan e. Tua khit takte tua dan sem. Tua khit takte tua dan mah zong hi CEC a ia. Ma CEC lo ma ka ci wan pam deuh a ba le vei lam a pai phia sang pen. Mang lai sang. Tuate mawtaw zong khat vei tua dan mah. Mi bawlsa khat computer ko lai mah. Tua khat senpi sak tua dek tawh hi ci to tua. Mi muanna le bawl thei hi ci. Hi thei takpi hi ci khat. A ti mat om e maw. Tua kha bang e bang sawt ding. Tua kikal ka ciang nasepna ngah mahmah hun le maw. Nasepna ngah pian hun le maw. Nang i na yong hun pen kha bang la bang sawt ding. Tua bel kigamla sam kei. Hong pai hat khat tua dena ka ci a masa pen pen tua outside ka pai pen ni thum maw ni li maw ni nga khawng ciang outside pai. Tua khit takte bel damdam ang pai toto. Kei hong lai tin hat pian kai ciang a. Mai dei khawng ten mang zel a. A leng van a. Ciang hi mawtaw lam pen e i bang a le. A ki-connect, a ki-link vive ciang maw, a kizom ziahziah ciang ai. Gentehna mawtaw bang mun khat a bawl ding ina lem pha kei le amau. Hi teng lem kei a ciang amau, amau lamdang ka sak mah pen mawtaw hawlte pen kiho, kiho mai ve mawtaw thu kiho ai ciang a maw. Hi teng a pai leng senpi lo, hi teng a bai leng senpi ci pen kimu le kigen den ai ciang a. Khat senpi na bel ding a ciang na. Bang a le, teo seka pen, sempua, sempua maw, pai ziahziah i ciang a bel, senpi khin le bel, kizuan le, tua dan pian ahi dia. Hi e, amah mawtaw khat, hoih tak khat a bawlsak ding senpi le pen, amau mawka tama pen, mun khat a, siang nitak khawng khualzin ding mun khat a, khawl ngeingai thei e, tua teng pan amau, kikum ngeingai e. A kikum dong a dang, a dang om tuan lo, tua bek hoih ciang a, kikum ngei. Hoih tak i sep le, pai pai ding. Hoih tak i sep kei le la, pai ding i cia. Hoih tak sem kei le pai vet lo mah. Pai vet lo cia. Takte, ei a pen i Kawlpi dinmun le, mi tawm lai ciang maw. Mi tawm ci mah, neu lai ciang a. Mun neu i ciang a, kithei ziauziau a. Hi mun, hi mun kithei i ciang maw. Tua i ciang a. Kigen, ba, kigen sawnsawn thei e. Khanglam mun golna khat le ba amah bang ci le. Te dan khat pai le kuaman kithei lo a. Hi teng bel, hin nasep a nei le, hin nasep nei te ta ci a. Ya. Hi teng a bang bel. Kei uh maw bang hi semui dong veve zong e. Bang ci ding ia, a piu kik zong tam peuhmah te sai. A piu kik te sai zong, mi a pai khol nawn lo maw. Mi a zat khol nawn lo. Tam e. Bang ci le amah, workshop nasep zong pen amah i siam hang ci tak kul e. Maw, mi muan ding khat le, hoih taka i gen khat pen man zo ding, senpi zo ding i ci khat pen i ti kei le maw. I gen dan hih pian kei leng kimuang pha lo e. Kimuang kisana kisawl ngam lo e. Lamte ci dan a, kei pen mawtaw gol ci mai ni. Hih mawtaw pen teng 300, teng 400. Kei kiangah teng 300, teng 400 mawtaw khat ki-ap ai ve maw ci khat lungsim om op kul e maw. A mawtaw tamphu man pen tua zah man le. Kei kiang mawtaw tua zah man khat ki-ap ai kai maw ci khat om veve maw. Ya. Tua le, na ngah cilcil ni mah hi na puah cilcil a, sum na ngah masak penpen bangzah khawng ai dia. Nang kup pen na din ciangin maw. Aw. Ci ciang ngah cil, ci ciang ko pen mah kibang thei lo. Pongti om lo ciang maw. Na ngah cil lian. Ko pen, upama hong pai khat, mi ti khat lai, to hon lai le 1000 ci khawng hon bawl, phiu kidat khawng 1000 ci khawng ina. A dengdeng a tua ina 3000, 5000 ci bang ina. Pongti om thei lo maw ni khat. Tun mah hi na lon mah ton, na hon cil lian a. Nang i sai na hon cil lian, na din lian, na ngah cil pen. Tua ngah cil ci bel tel lian lo kai ciang. Bangzah ki mai tam a thu limlim in. Tua hong tung bel, 10000, 5000, 30000 ci bel kingah. Na hon tung lian a. Kong tung lian. Na hon ni masa penpen. Tua bel ngai. A theih kiau maw. Tua le khat a dong ni maw. Mawtaw gingsak phot ni. Mawtaw gingsak phot ni. Hi pen pau ina ta tu maw. Chok maw ta tu maw. Ba. Chok maw ta tu maw. A chok maw ta le dei ta kikai lo hiam sin ba. Kikai, a kikai man lo hiam. Hola. Ha? Oh. Obi, obi. Wow. Namtui viau e. Ligang litan e. Ligang litan. Cidamna. Ok. Ina, tun ken ka theih nop khat a maw. Nuntak nading a pen e, i tel ding tampi om e, nasep tampi om e. Ken tena sang siai zong a tuamtuam bada hi dan a, company nasep a kipan tu ciang sai tuamtuam zong na, sata sai hon na kipan. I nuntak kivakna sum ngah theihna lam tampi om cio. Tua teng lakah bang hang nang mawtaw hawl sese tel ni a, mawtaw puah sese tel maw. A khentatna. Khentatna ci, ka kipatna bel mah tua ka cih dan a. Ko inn tawh la kinai maw. Sai pen. Ko inn tawh kinai, workshop ka kisin nading workshop, ko inn tawh la kinai. Kei la man. Ci ciang a, mi kibang lo, mi dan a om mawkmawk ut pha lo ka hih ciang a. Kei lungsim maw. Peuh vakvak ding om mawkmawk ut lo ka hih ciang a. Kei pat taktak bel. Tua va sem ning, va om ning, va huh ning ahi zong va khawh ning ci dan khat tawh kipan ning a. Taktak maw. Tua teng pan a sepsep na tungtawn a uk suaksuak a. Bang hun pan a sepsuak ding na khentat. Na sepsuak ding bang. Nuntak kivakna nga na khentat. A hun dan khat. A hun dan khat maw. Na theih nop semsem na suak ve. I pilna kipat i sin tung a, i sin tung pan a kum 2 khawng ciang pan kithei pian thai ciang maw. A dan khat. Hi sem suak leng bel lim te cih lungsim om. A sum ngahna a kipan. Ha, sum ngahna a kipan. Ci ciang en hi zah ta zin khin hi ciang a. Hi bel sep suak ding hi cih lungsim om pa. Laih ding hi kei. A yang ei mahmah pan zong confident kinei kul maw. Ken hi zah sai hong ding dong ma ka siam kul ei cih khat om. Hong om e. Ka lei ka hang kei ka nasep, ka ngaihsut pen. Mawtaw bawl ding hi lel, mawtaw bawl ding hi a. Hi wai ding sem ding hi lel. Maw. Maw, ci lel e. Ci lo maw. Ok. Tua le tua, na deng ka cih dan a maw. Amah, i khentatna bel a hang tampi om ci ni. Ka cih dan a sep suak suak mah kipan. Ina tua len bang a i, ka cih sum ngahna maw. Sum ngahna, tua na siapa khi na sep lai e. Amau sum, a sum ngahnate bang na muh ciangin ah, bang ci a dang na sep ding a na cih bang e nang. Tua hun lai in zong ci na maw. Wanthante kha sum pen, en kha khat a, teng 2 bang kingah fiufiu. Tua lai bel teng 1 le 70,000, 80,000 lai maw wanthante. Teng 2 bang kingah hi ci gen na maw. Tua mah bang a nang, tua na sep, siate i wan ngui na en na tungtawn in zong en, na bang a den. Na sep wan sa mu a tam zaw ia, tam semsem ka cihna. Amau huan ngui lian daw sep wan sa ci om khol kei. Om lo, om khol lo. Om khol kei ci ciang. Ip lah sak ci maw. Om sawn kei, kei lam pan maw. Ei yang, tua za ngah ding ci bel, lungsim a, amau ngah dan ta in man ngaihsun lam bel, ngah ding bel lam en a. Ei yang, ci mai ni en hong leng tua za ngah ding bel kithei a. Ei yang, tua za hanciam zaw ding, ei hai le en tua sang tam ngah bel thei lai ding ci bel, lungsim om e. A sum ngah theihna bel, a sum ngah theih lam, en amau a ip lai lon, a sum ngah theih lam pen nang mu sinsen. Mu khin khin, mu khin khin, mu khin, mu sitset ta maw. Tua bel, sem leng bel kingah ding ci, en thei sitset ta. Tua zong lawp sak sok ve, kiu khat pan bel. Hi amah, siang kan ni ci khat na, ei sep khat pen, hoih takin sem sak, sem leng. Ei ku ban sem leng, sum a kingah ding hi lian e. Maw, kipia pah ding hi cia, tua bel kithei lian e. Tun sang ka leng uk mahmah ding na sum ngah theih lo lai zong kisem, i lungsim hong lawp sak khol lo di e. Ha, hi lua. I nuntakna ding a maw. Gentehna in nang khem kankan ding in a man ciang bat hi ing ci leh, na lungsim khat pen. Bang a le, nasep ngah napi ci na hiang a, kipak lo ding a. Maw. Tua ciang a, en ve, en sem, en la sem thei mahmah ding, sem nuam mahmah ding in a, kuamah pai kei le zong. Lungdam ei khong kici ziauziau le. Tua pen, ei a sin ding a, i sep taktak ding mah kingam lo ding e. Kingam lo e. Hite sum lut mel lo pi kici ding mah. A ci le, Leitungah bel sum deih lo kiom lo e. Ahi e mah. Sum zon nading mah i cianga. Takte sum khawng mah kipia kingen tangtang leng mah hoih e maw. Ba bang a le tambu nei e. I lawmte zong maw. Kipia ding. I khiam lo le kikhawm, kikhet, kikhiam mai ding. A khiam ding pen khiam zaw ding. Bang a le a pia ding pen ina tua dah tua ngi sak a cih sanga mah dai. En ama zei mah va pia ding. Ama i lawmte cianga ong khiam ding te na ong khiam zaw ve. Khiam zaw tua bel. Ei bel tua hi lo ina. Hi ci hiau nei cia kiban man dah kici den. Pen khat le khat pen i nasep pen i tambu kitha lo maw, respect om lo, appreciate om lo i cianga. Takte tua ci dana kei bang khatvei tua dana nasep sai hong ma i pingiat, datan ngiat lai khong ci mai ni. Nipi ni ci bak ni. Eng thei khat in a zi paw hong semsak vat thei ve khat ve. Amau maw, amau cia a van khat maw hong pai bak na siapa tem lo. Tua kei bang khatvei tua nge sem vat ong mei ne. 10000 50000 hong ngah lo e. I lawp han a ne maw. Takte i lem kisem ngam lian e tua cia. Oh, ngah lian lo nai de. Tua ne. Kei bang siang gen ni ci leng. Ka tan kua tan 10 khong siapa den khawl in ci pian e. Sang na sang khawl lang sem sok ci a. Yang kei tan 10 bel phi, tan kua tan 10 phi. Puai nga ning nong ka ngim mang lai. Tua ka ngim dan ma hi suak bel e. Hi ka nasep bel ken sem suak leng. Na hi to bel na sem zo ning ci ka lungsiam khin e. Ai nga hi teng a maw education vai khat kikum pang deuh ta le. En le cin hi mawtaw nasep ahi, a dik a bang tu nang mang mawtaw nasep ahi cia maw. Mawtaw nasepna khong ah zong maw. Na buai bel kizang thei lo, ai ve a thu in. Na buai bel kizang thei lo. Ai hang a, hi pilna i thupitna cin hi maw, lai theihna i thupitna, pilna i thupitna cia kipan maw. Tua siam nung siam mahmah ding, ai hang lai thei lo. I neu muhna hi lo maw. Tua ong khangthak ding hi video ang ong en cin hi. Ong khangthak ding i naute a kipan mede mawtaw lam lim le a ukte a ding ina. Ong nasep khat peuh ukte a ding ina. Buai pen kizang thei lo mah. Ai nga buai nga khat ai kile tan 10 ong khat, tan 10 ciang a tung khat, lai thei khat le lai thei lo khat. Hi ding ina buai zong ngah lo lai zong thei lo ding. A pilna bel kikim ding maw ding a ci. A khut siam uh mawtaw bawl thei toktok hi ding. A kilamdanna khat ong na khat dih ve le. Ama lai thei leng pen maw. Tuhun ciang van tung lai om e. Van na tung maw. System khat tung van lai om e. Lai om. A tam zaw maw. Ko, gentehna-in ko i hi uai a leng bang le lai tam. Tungah. Ama i diagram, ama i hi bawl ding i, hi pen a tua hi ci mang lai tawh kigilh sitset in tua pen. Tua thei leng pen 50% bel thauhku piu hi ziau. Maw, zong thei leng maw. Tua hi na, lai thei bel thupi peuhmah. Takte mi ong thei ten zong ci ciang zahtak tuam pai maw, pilna nei khat. Buai ngah ci mai ni. Buai ngah kei zong bel lai thei ding maw. Tua ciang ciang. Tua ciang hi lai theihna pen ding a le cin na. Sangkah lai khong a thupi sak lo khong a mi tawh kithuah khong e. Mi tawh kithuah dan khong kisiam e. Kisai lo e mah. Kihopih dan khong maw. Tun hi mihing bel kithe, sin lo a, sin lo ci mai ni sangkah lo hang a, sasa hi a siam ngiat zong bel om mai. A hiang a, mi tawh kiho pawlkhat ciang a pen, lai thei lo pawlkhat a um dan man lo e. Sasa hi ci mai ni kiho dan khat maw, lem lo. Hi, bang a le, a pil vua lo kipilsak ve va ci khong e. Ciang a, gam khat pa one way. Talan mawng sok ve. A cih bek ci te ta. Cih bek ci te ta, ta le, ko hi siang gen ni ci leng, a ko sia ciang sen mu zung bang tu lai tak. Pil, ama workshop pen, siang gen ni ciang hi workshop pilna pen, mi sum neite i kipat nai lo ve workshop pen. Bangmah nei lo teng kipat khiat nai ve. Bangmah nei lo, pilna la nei lo, inn lam haksatnate i kipat khak nai ca. Sum nei khat in pen hi workshop ah, mi ko siaset bang ia tawh kuamah kiom zo lo ve. Taktak maw. Hi teng a sen mu zung a teng ci khan lau te khua khaw bangmah nei lo. A cimawh, pilna zaw zong zo lo, tuate pawi a ci khan. Tua mah banga amau zong, themkhat, a pai ziau pen, a siam pilna nei, hi let, Khutsiamna ahi zong pilna a nei uh hang themkhat, a pilna hong tawk lo a. Leitung pilna ci maw. Lai pilna cin tawk pha lo a. Kiho dan khat lem lo. Ni bakbak pai maw. Bakbak pai. Ni bakbak pai. Tua bel ahi lua hi na. Hi teng a pen pawlkhat te na nong telsiam nung i cin in maw. Pil laitan nei lote pen tua dan tua dan i cihna hi lo hi na. Laitan na neih kei phial le zong pen bang ci ding hi a. Tua hong khangthak dingte bang hi leh Manglai bang theih zawh sawm in mele. Mangpau khawng bel theih sawm in ah Manglai bang nang i hih nop khat gentehna ding a na ci e. I Kawl lai bek theih sawm ding a tawm pen. In ah Manglai theih ding in a tawm ding a na ci set tunga te bang hi leh Manglai ciang a Google Translate ciang bek na zat theih ding dong a. Tua ciang bek na hih theih nading pen tampi tak kisam cio ding a na ci hi teng pen. Amau kipatna dinmun ahi ciang a hih pan a bem, bangmah nei lo, pilna nei lo, hih pan a amau i a nuntakna kipatkhiatna ahi ciang a mi sep theih lo khat a sep theih uh ciang a tua in ah amau i siamna pen siam in ah a hiang a, bang a le kisiamsakna lam hong pai e. Bang a le i a control kik zo ding, emotional bang ci, amau EQ ci in ah tua emotional pen amau control zo nawn lo. Genteh amau mihau khat hong pai, mi khat hong pai in ah amau pen mipi lai ve. Hi na na puahsak in ah amau pen kiniam khit tak hong pai uh. Tua in ah a kihopih uh ciang a e. Hi pen in ah ama bawl thei pen a mawtaw bawl thei ciang a. Tua dan a hi ai ciang a. Tua pen mihau den thuak zo lo e. Thuak zo lo ci sang a kihopihna lem nawn lo. Man ta wan bek no bawl thei lo, ken bawl thei ing ci lam hi lo. Nang in kisap khat ken hong bawlsak thei ing ei ci lam hi lo in ah. Nang bawl thei lo, ken a bawl thei ing ci lam pai in ah ding a. Pilna i mede. A thupitna khat sok ve. A tua e. Mah siang en ci leng mah tua ci dan a. Amau zong mihau ahi zong mawtaw bawl pawlkhat ahi zong ong na ahi zong maw. A dang pan sum an zong a siam lua hin maw. En pen i theih pen hi bek hi na. Ei pen amau pen vai neu ding hi thei lo e. I siam a kibang lo e. A siam kibang lo bek hi lele. Amau thei thei lo i ca ei kiang puak hin. Amau pen ong pai ciang amau pen ong zahtak respect ong pia maw. En zong tua mah ban a i zahtak kul ne. Tua i lo ama ken bawl thei cia hi lulu pawlkhat a bawl thei lo, kei bawl thei ei. Ci te bawl pen. Bangbang ei zong a mi ing khat le khat a pen. Bang ci ding ya ei te kha tek tawh kiam ai ciang. A tua hi luai tun a tua hang a tun khanglam khong maw. Yangon Manli khong mau. Take bang a le lo yong pi thong ina ta thi mi hau khong hi ciang aircon a tu sak hi ci khong ta tua dan ne. Si puai le hi la si maw. Amau ci ciang amau pawlkhat de hau bibi na ai liang lo u lo e. Mi kibang lo i ciang maw. Tun na khong aircon khong tu sak si set. Man ciang ki apan ci khong amau tua a ngim lo e. Ei kiang lo tua na om nai ken maw. Phitalu taka ki om tak hi lo in poi lo. Khanglam mah mawtaw sum hau pawlkhat in phitalu khaw sai khaw a thu nuam lo ven. Share bek khaw thu nuam. Bangmah buaina om lo ding, a kisam teng bawlsak ding. Man ciang a laidal pe ziau ding, sum sin ding, a ciah ding ziau e, mah bawl ut maw. Tun ei ta lo mi hau bibi, ai zong a, ma ci bibi, van khong sawl in taisak kangkang ci khong a. Hoi khol lo e maw. Om hi siasak ding a. Ei lam pan zong pen, a hau na zahtaksak ding a. A kituak ciang sum ngen leuleu ding a. A thu a pen siang gen leng, amau zong pen, amau sum zonna, amau zong khaksapi mah zong e. Hi teng bel ong zat ciang a nop zat bek hin maw. Amau zong, amau sum ngahna haksapi mah ngah zong, a zong uh. En zong hi teng a i sum zonna, en hi pen i nasep ai ciang a. Amau zong a sum ngah nasep a, a tuam om e. Ei kiang pai bek e. Amau en zong hi teng a i sum zonna ai ciang a, en zong i sum ngahna pen. Bang a le, i bang ci ding a le. I tambu tha ding mede, i sum ngahna ai ciang a. Ahi lo a tawm a. Kawlten bel a cih tangtang bel, kuh thamin u cin a maw. Ei an hong vang maw. I nasep ai ciang a, ta pen, i zahtak mahmah ding maw. Hi lo ai tua maw. Amah, pawlkhatte, mi kibang lo e maw, pawlkhatte bel kiphasak leuleu ang pai um e. Pawlkhatte kiniamkhiat leuleu ang pai. Nam tampi tak pai e maw. Customer pen a tuam tek e maw. Kiphasak ngiat ang pai um. Tuate ciang pen ei lam pan a kiniamkhiat ding hi ziau maw. Haksa vet lo ci le. Haksa vet lo. Haksa vet lo. Bang ci le. Kampau dan. Ei kiang a sum hong puak ai ciang amau. I nuntak hong puak ai ciang amau koikoi hong pai zong a ei lam. Pawlkhat ten bel hong san pian e maw. Hong dung lai pen bangmah. Hong sim, bang a thei, bang a le, bang bang sim lo dan khat a hong pau pian. A hiang, hong thei ciang a hong kima ci kik om e maw. Hong san pian e. Ei siamna thei lian ciang kiniam khiat kik ci dan a. Om e. Maw, bangmah thei ken teh, bangmah nei, bang ya cin a. Tua la, hong ci tuan lo e. A ya ama lungsim pan kithei e maw. Thu sim lo khat a hong pai, hong ho ci dan kha. Yang a, ama i piatana khat pen phisin sak la. Kampau kilaih lian e. Ya. Tua la maw, hi teng a e. Tulaitak bang na mawtaw bawl uh pen bang namte tam bawl pen maw. Tu ciangin a, tu nasepna lam a pai to leng. Na nasep uh pen, mawtaw sung veve a zong, nasep amah part tampi om ai cia maw. No bang part lam teng sem a maw, bang lam teng sepsak a, tua ciangin a tulaitakin a, a diakin a bang model te bang puah pha deuh maw, hong kisam pha deuh hiam, hong kipuak pha deuh hiam cia. Kawl pau le, ka, mawtaw ka, cin, sai ka lo pung kibawl thei. Ci mai ni. Hi na meikhau pa limlim maw. Meikhau, mei tawh a kizom limlim. A kibawl thei. Ko bawl pen, dynamo motor wiring maw. Tu laitaka a pawng EFI computer book pa wiring lam sem maw. Tua lam hi a dih kah. Gentehna in a mei ngah lo, meipi ngah lo, a horn kitum thei lo, a battery dawng pahpah, a kinu thei lo cih khong maw. Cih ciang takte, a meilai, a computer book pa bang hi leh, a engine a bang ia, a pam hoih napi in a kinu thei lo. Cite pawl computer book tawh en, a error, a siatna zong cih khong maw. Hi phadiak maw. Tua hi na, mawtaw bel bawl, kei bel a sung, a kim hi e. A gol, a neu, a lai, a pek a hong pai bangbang sem. A yang bel, ei tawh kin a, ei bawl deuh om maw, ei bawl deuh ciang pai deuh. Cih khong maw, mawtaw pi, sana beng cih khong, chauh beng cih khong maw. Tuate bel bawl den mai, four line cih, sen mawtaw le four line cih khong maw. Sakat cih khong. Bawl mahmah lo dia. Tua le hi tengah a mun a pen, a mun a zong hi tengah bel tampi tak puah cian hi maw. Tua le, no lam pan na service uh pen hi, kei bang ka muh theih zel ding a na ciaman post pahpah na ci dan na ma maw. Hi lampi tung khong a cian hi. Na pom a gamla penpen mawtaw bawl ding hong kisapna mun maw. Koi khong ai dia. A gamla pen. A bawl ding ngiat a hong sap uh in a, no va pai ngiat a va bawlsak ta ciang, na man uh ding ciah ciah maw. Tua khalam pan tawn leng. Rijua lam Lutaw. Lutaw maw. Lutaw kici kha, kan ko lam dong kitawn thei. Lutaw. Ta khe khai lai me. No? Khana le. Lutaw cih maw hi Khalkha pan nai 3 maw nai 4 maw kipai lai. Tua dong pai. Tua le ei Khamtung Khalkha lam pan ci mai ni. Khalkha lam pan tua lam kipai. Ba lo ma le. Ha? Oi lo. Ne sak lo le. Tana. Hi. Hi Gangaw lam pan pai leng kipai thei maw? Kei bang Lutaw nih vei ka pai nai. Gangaw lam pan khat vei pai ngei. Khalkha lam pan khat vei pai ngei. Tua khit takte hi Thantlang ma lam pan a bang a le. Mangngilh kik sing. In Mizo gam ve nesat ve zong pai ngei hi maw, gamla. Tua le hi lam pan hi le Tuimui dong pai ngei. Hi Mahami lam pan hi le bel Tawzin dong pai ngei. Kaliwa lam pan hi le bel Bohkan. Bohkan khing deuh ciang. Mintami yua cih dong bel pai ngei. Tua pek dong a mawtaw bawl ding a, pai ngei maw. Pai ngei. Man kilu ciang a. Tua dong a kipai. Pai ngei hi. Ok, ok. Tua le, tu laitak bang kipuak deuh te bang e, mawtaw lam bang hi le maw. A bang lam deuh, a ya sia deuh, ka ci na maw. Hi wea lam bang hi le. Bang lam a tam deuh in maw. I nang kipuak bel mah, Tua lian ci ding bel tawm. Amah i lampi a hoih lo ta maw. A pang mei cih te pawl ngah lo. Kinu thei, mawta hoih lo, daimu hoih lo cih khawng. Kim. Tua lian ni ka ciam kei. A yang outside pai taktak bah kinu thei lo ngiat. Hi dan a, a pang mei pai neknok, a pang lam pai lo cih nengneng khawng hi lo. Take a mawtaw, a engine a kinu thei, a engine a lum thei ngiat lo. A pai thei nawn lo ciang a. Hai, kipan nei lo. Sun kong ciang bek ang sam. Amau dia mai kong. Mai kong. Lamet bei. Pai thei nawn ngiat lo. Pai thei ngiat lo. Pai thei lai le bel motorcycle ciang pai ve maw. Hai, pai ding. Ci dan maw. Pai thei, kinu thei ngiat lo. Ci ciang a hong sam maw. A tua hong sap pen a engine sia. A gearbox sia bang sia hi lo. A engine te hoih, a pump te hoih napi in a, a meilai man lo. Meilai pan a ram tua hang a hong sam. Tua meilai leuleu ciang a, a mi khempeuh in sawk thei lo. Gentehna meilai ahi hang a, mawkmawk meilai hi lo in a, computer bawk meilai hi man a hong sam. Maw. A mawkmawk hi le bel ma, amau kiang amau a cheiset om khin na ti. Om khin vive maw. Tua ciang amau na hi thei ding. A yang a tua dan lo na computer bawk pa lam ei ca tua pen mi khempeuh hi thei lo. A hi thei neknok khawng hi sak le la kang le tam bei zaw thei. Ci te ca launa tua tam bei phial, hong sap a tam bei phial zong amau lek khan zo. Tua lo dia. Tua pen tua computer bawk bang hi le ding a na ci na. A computer pan a, a meilai teng cheng zuak sawk ve. Khut tawh thih lo zaw in a. He, kiciang a, a thei pha lo khawng hi sak nuam lo. Ama la sawl le maw. Ma a meilai mawkmawk bang ci le. Ut lo pen a sensor lam khat tawh a kituak lo ut maw hi khial kha le kang thei. Huai a kang thei. A computer bawk kang thei. Tua teng kang le kong cia sei pen tam ding. Thawng tet ding. Huai a cu ci pen, huai a khaupi pen. Hi ciat leng, bang a le, bang. A nung pan a i bawl kiau, i khialh pen, i khialh pen, a mai tung thei ke. Maw. Hi teng ka hi ziau maw, ci pen mai tung ziau maw. Kang taktak le maw. Gentehna ei pawhsah ding. Mei khat, phiu khat, a pa khat maw. A nung pan a om maw, a din a, a vai din a, at ta thih sak kiau leng, kitat kiau ding a. Phiu kitat ding. A phiu omna thei lo. Beh yauh ding khat pen, ba le, ni nga zong sawt lo ding khat nai lang pen, pit sia ki kek the. Pawhsah mu khat a, tu ke gentehna en, phong mi bang cuai ni. A pai laitak a, thu ding in a, tua pen, en thu khial vat khan chaw vat in a. A tua kithih vat. Tua pen khak khol ding a. Khak masa ni tua hoih taka mih saka thu khol ding. Tua hong kik leng pen safety pen maw. Bang a piak buai nam lo. Tua lo a hong laitak khop hai kiau ding a, a thawsak leng tua pen. A vek a ma phiu pen a mun thei lo pak ciang ni zong koi koi kul ding a. Ci dan a. Ei zong i sep ciang khat ve tua dan i khelh tampi tak om em maw. Ya. Tua le bel, leng a cian na hi computer bawk pate bang bel. Tua zah taka hong sam ngam uh pen, khial le pen lauhuai mahmah i sa maw. He, ama. Pawlkhatte a van tam man ahih ciang a, a lau om pawlkhatte ciang a, a van tam man ka cih teh siasak le maw. A van tam man pawlkhatte ciang a van haksa cih zong om lai maw. Tam tampi a van kingah zo lo om lai. Tua le tua, ding a cian bang, a computer bawk bang sia le bang zah kim hi ding. Kibang bel kibang ken. Kibang lo. Pawlkhat tuna mawtaw piante bang hi leh. A niam pen pan ei khui blue ci hijack te bang le teng khat le lang teng nih. Hi maw. Tua pen a computer bawk man maw. Tua hi lai mawtaw sa sa. Teng 30, teng 30 le teng 5. Tua dong. Om to. Om to. Tua pen computer bawk i a man hi phot maw. A man hi phot. A wire te bang mah pa nai lo. Service ci bang ya pa nai lo. Tua ciang a bel computer bawk te bang a sia di pen lau mahmah di mahmah. Lau e maw. Hi, a lau mahmah takte a lau phadiak uh pen lampi a sia di lau phadiak e. Pai kawm laitak cih khawng maw. Tua le van tensa cih khawng a lau e. Lampai laitak bang sia lian le bang ci ding. Ci pen maw, amau lam pan contact phot ai maw. Contact phot tua, koi ni, koi bang koi sia ci pen ei lam pan a, pawl phot lem mah kei leng sam. A lem mah a siatna thei le la, tua pen Kawlpi om maw om kei le vaikhak ci dan. Ya. Tua le tun, tua namte ci ni na, tua le tun. Mawtaw khat a ding a, Tua na cih dan a wire pen a thupitna hong sawm mah ding a teng bang hi leh. A thupitna taktak kong gen lai dih ve leh. Wire i thupitna bel gentehna in mihing bang le thagui suak ve maw. Thagui a suak ai ve. Thagui tat le bang. Thagui tat le. Hi ban thagui kitat le hi na sem thei lo. I biak in hi a biak a kitat le bel a tang thei lo suak ve. A yang hi thagui khat le hi lam zaw. Lam le hi zaw ci dan e. Gentehna thagui mawtaw tung thagui om zeizai din na. A hi lam a kitat le hi lam pen bang a lam i zong kik din en ding ci dan e. Pump den a ka cih dan a pump la hoih, engine khawng la hoih, tua le kinu thei lo. A mei lam ta e maw. Huai a leng pen mitmu a tampi tak kitel lo a. Pek a kizom sat ai ciang a. Maw. Hi cel leng mi mu dan le awl ding bang e. Et ciang kizom sat kizom mihmiah. Zang khat zang khat pai lo maw. Pongpi a kizom mihmiah hi na. Om sat hi na yang pai lo i kiau ciang maw. Mei pai lo. Kinu thei lo. Mei tung lo. Tua pen zong i zong laitak pen na kisem hi ta e. A pit zong laitak a. Tua ama i a mawhna cin maw. Tua a na khat thei lo na i zon pe i nasep i nasep hi ziau. Tua muhna ko maw hi pai lo. Teng zong ci koi teng hi nam ci zong ci te. Hi teng a kitat pian maw i kei le mi mel lo maw ci ai le. Tua i muh le a man hi ziau. Pe ding. Hung man hi ziau. Tua pen. Tua i muhna ding pen i zong phat. Zong ko. Bang ci le. Tu laitak a model sangte bang le hoih sitset lai van khong hoih sitset a pualam in la hoih lua. A yang bu bang le a sungtawng kimu lo. Kiat thei lo a, i dan a thei lo. A dang a mi dang a te a gen sia kei ni, a dang te bel phel suk leng a tamzaw kin thei a. Kitam, kinne ci khong kin thei a. Hi a ding ciang a, a kawm kawm a pai hi lai maw. Khat na huai a khau pen a poina kizom lenlan na pin a sung a sa pauh leh. Nguat e. Nguat in hi ci lenlan e, kizom lenlan bong. Tua pen pilvang kul e. Tua le tua pen computer tawh en ina, computer ina ama i pitchet pen mu sawk ve. Computer i cih hang pen a tawntung kia ku thei lo. Kia ku thei lo. Ei thei kul. Ei thei kul ama. Gentehna in a sensor cia bel computer, sensor ciangciang a sia bel thei computer in thei. Hi le hi. Ama computer buk pana sensor pen ama kizopna me. Tua khau khat kitat le computer in hi le hi pen sia tuai om kei cih thei. Tua thei pen en tua teng pan zong ol le. Tua lo a ko ung paw lo pen. Set tung a ko error bangmang paw lo pen en manual tawh zong kul. A tu ya zong tawh zong kul. Ci dan maw. Gentehna, dena ci dan a khau, tawh khau khat kitat. Tua pen set thu, kinu thei lo, set thu leng kithu thei lo. Koi dan zong ding ta. Meilai a, ei pilna, i pilna sinsin meilai tawh zong kul. Nau song a le, hi dan a zong a ke le, tu na ka ci dan diagram, en diagram tawh, koi teng pa khau lut, tua khau lut pen koi teng a lut. Koi tak pan ang pai ci pen et kul. Zihziah bek tua na ken nong kei hong tua mei wire te hong show mahmah na ci na kei hong show gawp ing e. Ok. Tua le i tua laitak bang no hi teng a mi bangzah bang sem? Kei tawh nga maw. Nga ta ka tute teng pai le guk bang pha thei ziau ci na. Guk bang pha thei ziau. Bang man mel mi nga kei tawh. Nga. Bang ma ran pen maw. Amau hi teng a bel na sem limta na sem sak ve maw. Pualam pusuak dingte bang nang pusuak zaw pian. Ci ciang a pualam pusuak ding pen outside ding bang ci bang ni. Amau tawh kituak, amau in zo kei thei thei ci le ei pusuak phot. Maw. Ci ciang a outside ding in a amau va paisak in zo kei le, amau lang ciah kik ding a hui hun nih beibei. A mawtaw neite a ding la a hun bei. Ci ciang a kilehleh ding mun khat a, kilehleh ding khat vai khat ahih leh ei pai vet a. Maw. Tua lo a EC khat ahih leh bel tabehte paisak, amau zawh ding dinmun khat ahih leh paisak. Maw. Tua kei leh ei buai a maw. Pa paisak ding na zo ling lo kileh kik ding khat vei pai kik ding ci khawng pen. Kei bang na se pai leh sem tingteng ding. Sengsuai ci ut lo. Sem mengmeng ding. Tua i sep pen zo leng hong pai kik dia pen bang a le, a le di sam thei a. Poi ngaingai cih khong ut lo leu lo. Man tingteng ding. Tua in le man le phiat dan a hong pai ding pen a vai khat ngaihsun ding cih dan maw. Tua le hih workshop lam tawh kisai ci ni maw, hih welding lam tawh kisai zong workshop khutsiam ci ni. A diakin ah khutsiam i pai ma in ah i workshop lam tawh kisai maw. Bangzah takin thupi hiam maw nuntak kivah nadingin e, i theih huai na sa hiam maw. Khangthakte bang hi leh i mawtaw bawl khawng pawlkhat ten zong mawtaw bawl hi leh leh a ci zong om kha thei ding e. Hi na tua dinmun ah maw ei mite a dingin ah tua khangthakte bang hi leh zong a ukte a dingin ah lampi tampi om a, tua ciangin nong sin huai hi. Hi mawtaw lam mah kipan maw, hi wiring ah mah kipan tua khat. Pilna sin cih bel kuam mi khempeuh a tang, a dong, a tawp dong ahi zo bel kitam lo e maw. Tam lo. Kitam lo i cianga ei lam pana i kipat a kipana target khat maw. Hih zawh ning cih khat i neih kul sang. Banga le om maimai na, cimphong maimai cih khawng bel lemsa lo. Kei bang maw. Na khat i sep le. Zong kivak zo lo ding ci mai. Kivak zo hi pen hi ning. Ayang Pasian ei a dia i kile bel thu khat maw. Tua lo e, tua kivak zo na ing ma, ei mai na hanciam ding a, sin ngiap ding e. Ta beh dinmun hi le maw. Pilna sin cih pen ei lila zong kul maw. Ei bang cih leh i siate i hong hilh khempeuh tawh hi thei lo a. Amau pen hong hilh ding en zong tuak i, ei amau hong hilh kana i zong i theih sawm kul a. Cuciang ei amau idea sang ei zong idea i khauhsak, i khauh zawk kul a. Idea khat tak i thoh kul a. Maw, amau i pongtin i bekbek tawh hi thei lo maw. Hi ngah kei le hi tawh ci khat hei kul e. Tua i kei le, tua i hei thei kei le i nasep man thei lo. A zua le a haksa pian khat bang ci phisin ding. Ei a dang ni tawh idea thuai phisin kul ding. Khangnote bel ka cih nop bel. Amau lam pan kizawh nak le bel sin le maw, sin ding. Na i sepna khat peuhpeuh pen i hanciam i citak nak le i khangto na ni lampi om thei, om tektek lo. Om, mi khat tungah om kawikawi lo. Maw. Cih bel gen nuam nge. Lampi om veve ka cih nopna maw. I hanciam nak le lampi ei a ding a lampi om toto veve hi. Maw. Tun i zui i tel siam kul hi. Ci nuam hi. Maw. Tun gentehna banga tun gam khangto tektek ding ci maw. Mawtaw hong tam tektek ding ci ve. Tun mah i Kawlpi ah pen inn kimin cycle nei dan a niang ciang mawtaw kinei mai ding ci mai ve. Inn khat in zong mawtaw khat le nih zong kinei mai ding ci. Inn thum zong nei om ding. Tua ciangah pen hi lam tawh kisai in ah, mawtaw lam bang hi leh workshop ciang bek hi lo a, wiring khawng a kipan mah de. Mai lamah gentehna khat bek in kizo peuhmah lo ding e. Kizo ngiat na lo ding ci mai ni. Tua ciangah a lala tam na om, tam na sa hiam maw? Khangte bang kiginhuai na sa hiam sok ve. Hiam ah, khangto tektek le mawtaw zong tam ding in ah, ei lam pan, ei bang Kawlpi bang ci mai ni. I khua lam khamtung tawh kigawm i ciang a, hi ei, hi Kawlpi sung pek ah ei mi tengin a maw, sinin hanciam tek leng ci maw. Kawlte bel ci mai ni, amau zong, amau dinmun amau zong ai khom tek hi thin ta. Ei mi zong ei mi maw, i theih nading, i ding theih nading thupi sa peuh maw. Sin le zong ding. Ci ciangah ei dan a om mawkmawk uh sang maw. Kam vakvak cih khawng maw. Thupi ngei lo vakvak cih khawngte. Ciang en nin maw. Hi sin ding. Nau sung a hi tawh kivak theih kei zong ei i pilna hi ding maw. I theihna khat hi ding. Hi workshop pana bang pilna, mawtaw hawl pilna zong kingah thei. A tuamtuam na khua, na sanggam cih khawngah zong, bang a le nang a tawh a neu a le a mong khat thei nei ciang ki-aku thei maw, piatana khat om le ci ciang bang lo khat le maw. A neng khat thei leng maw. Takte i sin le zong a chengpih pian mai le hoih. Zin kha zel, vak kha zel, kuan zel cih bel lem sa lo maw, hoih khol lo. Cih tak kul cih bel deihsak kai ve. Ok. Ya, tua le hih mawtaw bawl lam tawh kisai a kipan tua no i experience teng tungtawn in ah, bangci ding hia? I gen ding bel Tampi om lai in cina. Ya. Bang. Na teng khuai. Hau de ta khu tu. Ha ha ha. Ngat dong ma wa si. Na long tam la. Ha, na khu tam la. Ta lai le. Chef hi tua ma bo. လိတ်ကတော့ ကြည့်ချက်လုပ်ပြီးလို့ရပါတယ် နှစ်ခုတက်လို့ရှိရင်တော့ ရတယ်လေ ရတယ် ဟာ ကျယ်မှကျယ် ဟို လမ်းဆောင်ကနေ တီးလိုက် အောက်ထိ ဟိုလေ မန်ဆောင်ထိ ကြားရမှာ လာတွေ့ထိတောင် ကြားရမှာနော် အဲ့ကောင်ကတော့ 8000 ဟုတ်တယ် ဝက်ခြံပါလား ဝက်ခြံပါလား ဘယ်မှာတက်ချင်တာလဲ လီဦးနားမှာလည်းရတယ်လေ ဟာ ကုန်းပေါ်လည်းလာတယ်လေ ကုန်းပေါ်မှာ ငါတို့ကဒီလိုညာဖက်ဆိုတော့ ဘယ်ဖက်ဆိုရင်တော့ မူကိုင်း ငါတို့တစ်ကိုင်းနဲ့လွတ်တယ်လေ ငါတို့ညာလမ်းပဲမောင်းတာဆိုတော့ တော့ချက်တစ်ကိုင်းတွေပါညာဆိုရင်တော့ နည်းနည်းတချို့ကျတော့မကြိုက်ဘူး ဘယ်ဖက်ဆိုရင်တော့ တစ်ကိုင်းလွတ်တယ်လေ ငါတို့ဟိုဖြစ်သွားတယ်လေနော် ထိုင်ထားလိုက်လေ တက်လို့ရတယ် ထိုင်ထားလိုက် အထိုင်လုပ်ထားလိုက် ပြီးရင်ကျူးပန်းရာတွေကလုပ်ပြီးလို့ရတယ် Ngak ven ne. Ka zon sok poi wa lai ke. Ma, ka pak ve le. ဘယ်ယူမလဲ ဟာ ဟာ ခါနေ အဲနော် လုပ်ထားလိုက် အဲ လုပ်လို့မ တခါတည်းယူသွားလိုက်လေ အထိုင်လည်းတခါတည်းစမ်းလို့ရတယ်လေ ဟာ ဘယ်လိုအထိုင်လုပ်မှာတော့ ဟာ ဟာ တလုံး ဟာ ဒါတွေရှိမှအထိုင်ကလုပ်လို့ရမှာလေ အော် ဒီမူက ဟို ဝက်ခြံပေါ်မှာရတယ်လေ ဒီလိုထောင်ထားလိုက်လေ ဒီလိုထောင်ထားလိုက် တအားလှသွားမှာ ဟုတ်တယ် အဲ့ဒါဆိုရင် ဟို ဒီဘက်မှာပဲတက်လိုက် အဲ့ဒါဆိုရင် ပိုက်ဆွဲတာပိုလွယ်မှာလေ မဟုတ် အပေါ်မှာပဲ တန်ကိုင်းကိုဆော်လိုက် ဂေးဆော်လိုက် ပြီးရင်ဒီလိုထိုင်လိုက် It's about, it's about money. We talk about money. Don't worry for that. Okay. Ina, hun zong sawt pian ta na, Sia Sing zong, Sia Ku Seng Pu zong vai tampi nei ding ahi manin ah, hih nasep lam tawh kisai in ah, ei mite a kipan a tamzaw pen hih tengah hong zuan pen kuate tamzaw ding a? Hih ci bel phauhte maw? Nang phauhte a maw? Namdangte a kuate khawng zuan cih khat tawh hong gen ta ve leh. Kawlte. Namdangte a bel Kawlte maw? Tua leh i Mizote maw? Mizo. Falam, Halkha om hia leh? Falam zong om. Halkha ciang tam kei. Tam lo. Om bel om. Om. Halkha ciang amau tu nai lai ciang amau malam zong awk sawm manin maw? A zi paw kei nak leng pai khol lo. Takte ka muh dan. Hih mawtaw hawl taktak Halkha tawm pen sa pian. Mawtaw hawl lam maw? Ka lo ka maw. Yang lo om in cin yang amau. Siang gen ni ci leng. Ko i pil na sin lai khawng bel tam hi. Tu hun ciang ang bei bei a. Amau lam pawl. Tu laitak pen siang gen ni ei pau, ei Zo pau le Mizo pau pen kitam zat pen. Ka tamai. Ka tamai ta. Falam te zong Mizo tam zat nuam pian. Hi Halkha tawm pian. Ok, ya. Tua leh, tua i na khat pen hi, i se zong pen koi teng hi lian ding? A mun bang. Cian Sitalan maw? Kalaymyo, Laitaya, Cian Sitalan. Suak lo dei lampi maw? Semuyung, Semuyung tua lei pan a pai, pial phei ding ina. Pial phei ding ina. Cian Sitalan a pai to ding. Ziat lamah. Ha, ziat lamah kah to ding ina. Tua leh Zosun ni sak min mamai. Khawng hi kiau le maw? Thi lun an sai khang. Suak lo dia. Tua kim teng aw. Ci dan khat. Ya. Ok. Hin. Mailam bang sisin ci khong. Mailam bang sisin khong gen lo le. Ci dong lo ding maw? Na vision. Dong ding e. Na vision maw? Mailam na vision tawh. Tua ciangin ah tua na gen kawm in maw? Ei mi maw? Tua hong gen masa, tua hong gen masa. Mailam ah hih lam tawh kisai maw? Nang na gelna te sawk ve. Mailam ah bel maw? Van nong koih nuam kai ve. A pu pisi maw? A dang zong cina i kei ni kei meilai dok sai teng koih ding. Kawlpi a pen, kei ut pen, Kawlpi a pen. Meilai van a kimna pen ut e. Maw, meilai pen kim ding. Kei kiang kim ding. Kei kiang kilei ding. Ci mai ni. Mi sai a, gentehna Kawlpi pan a, hita sai lo, oi na se mu zung a, hua sai ku sing pu sai, om in ce ci. A kigen ding. A nuan lian lian. Tua pen deih. Deih, a hanciam. Cini a maw, tun bel hun hoih pha lo tua bang tawh in. Ei zong themthem ta ka hanciam lai tak hi na. Ei ang, ei mi dan a sum zian nei a kipan lo i ciang a, i neih sunsun tawh, bat lak den a, kal khat khawng ciang pe ci dan tawh kipan i ciang maw. Tua bel hanciam nuam vai. Ci dan maw. Hi na, tua le naupang tabehte zong pen, a siap thei tawh pa hi, i thei tawh pa maw. Hi nuam e. Hi den a, amau i hi zahta a hun pia in a, pilna sin mawk suak ding pan. A lungsim nang i ngau pung a, ti lo a. Ci ciang a, en khaisa ci mai ni, en sawlsawl den amau bangmah pi hi lo di ci khawng pan. Ka lungsim thi khai a, tua hi lo den a. Amau zong hi dan a, pinya te na tabe ang khan mah maw. Mailam ciang a thei hun ciang a, sai khawng hong thei a, amau le mah lo sa thei ding, ci khat lunggulh teihsak peuhmah. Sawl mi khat tabe khan sang khawng na sawlsawl in, tu tawh hun beisak cih khawng pen, ei lam pan zong kisuang huai maw, hi dan ngaihsun leng. Amau lam pan zong nasep kician mah, khat mah, a ngah, a kimuan dong mah na a sep theih ding thupi sa peuhmah. Tua ka lunggulh maw. Tabe khat i neih leh, ama i neih nuntak kivak dong mah a hih theih ding lunggulh sak e. Ya. Ok. Mailam vision suak ve maw. Ina tua leh, ei mi mawtaw neite a kipan tua ciangin ah. Ok, tua i gen mah ding a na gen pen ang zom vet lang ken zong. A dang van tomtom sang a mah da. I one stop service dan suak ve. Oya tua kisai hi ding le. A van zong nang kiang om ding. Nang zong bawlsak pai thei ding. Tua le bel mawtaw neite a ding zong bel tetta penpen ai ve. Kileh leh sang a mah van lei pai zel bawl zel ci dan sang mah. Ama, A tua na cih dan a minam tampi tak bel om sang in pawlkhat ten tua dan ka kilehleh sang mi gia lei veve sang hiah. Thuaina vekpi in man ni hi kipia ziau ni ci. Pawlkhat ten bel a koi teng kiman zaw tam koi ta ci amah mah va tai kawikawi. A poi lo ve maw. Ama i lawlak khuan le lai maw. Hiang mi kibang lo a. Pawlkhat ten ciang amah nguain lei nuam. A lei nuam ci ciang a lei di ta muang lo ci khawm thei lai maw. Na thaw le na. Om lo ding maw. Na thaw le na. Khuan tam maw ci khawm thei ca tuate poi, tuate din bel poi lo maw. A yang pawlkhat te ciang a. Pawlkhat te ciang phone na mek hi thian. Kibang lupna khawng aircon ne ba lo lumsak hi thian ci nuam lai. Sang siang zin maw. Om hi sian mai ding ai maw. Ei len a kisam teng a yang tin pia ding maw hi kisam hi. Na lei bo na tho man ciang vek a sin ding. Ci teng area lem ziau hi teng a vek a zang khin ziau pah maw. Tua ki hi ding. Tua ding. A yang tua na nin kidek gawp bel lem lo maw. Sum kipia set lem area lem maw. I ma bang le. Mi tun hi ko kei kiang mah le sai nai na pharo mai. Mi pawlkhat te van lei ding pen nai lang. Mi 10 ci sawt in. Tua sung pen na set pen hon khat na kiman man na. Khua sung khua tun paisuk leng nai lang pan nai 1 bang hun piak ko. Tua sung a mawtaw pen hoih tak sem thei le te man hon khat man ziau ai. Na set pen i hun mah pa mai ai maw. Hi bang hun tua dan khawng ciang na sep tam laitak khawng bel pang mai sai. Hun maw. Se ci kei lo ding. Phone pai kutkut khawng lo nawngkai kisa pian dikdek ai maw. Na sep buai laitak ai. Okay, okay, thei nge tu. Okay, tua le i mi mawtaw neite, tua ciang mailam a mawtaw neite a ding bangin ah. Hih nasep i a thupitna zong ding tampi gen khin hang in ah, nang in a vaikhak na om maw? Na mawtaw bang tua dan tua dan ding a ciang in ah, ei le ni puak gawp sa in mare, ding a cia huai a, huai a bang hi leh. Ei mite pen khatvei ciang a i theih loh khawng kithuak mi mek thei e. Tua ciang hi ong in khate bang hi leh zong mare. Na mawtaw khawng, something, ka tawm lo khat a i mawtaw siatna bang lo khat a i ciang in ah, i workshop mawngmawng i ci ciang mi tawh a kitei khang in ah. Ding a ciang na ding a computer book pate bang hi leh mata. A book mah tawh in sitset in ah a theite mah kiangah pawhhuai in ah a tawm a tam bei ci sang in ah a hawh tua dan mah in, bang a technique mah tawh in ah hih pen khialhna bel om lo cih kigen thei lo e. Kikhial thei maw, i theihpih pen kikhial thei in ah tua tengah khialhna tawm za tham ding sak ve, i sumna tawm za tham ve man in ah mawtaw neite a ding in ah kidop huai leh na vaikhak nopsak ve. Ya, tua khat ong gen sak ve. Mawtaw neite a ding bel a bawl ding uh hi nam khat ci mai ni, tua hi leh pen hoih tak songsan phot le maw. Koi sai puak ding, koi sai siam, koi sai hoih tak hihsak ding cih khat bel hoih tak kan masa le deih kai. Ci ciang a sai khat puak ding ahi lo khan bawlsak leh sum mawk bei e. Hun bei ding, sum mawk bei ding. Maw, tun tua dan a kithuak tam peuh mai maw. Maw, a sai khial e. Hi mai ni, a sai puakna khial. Tua in zong puak khin mai cia vik pah, bawl ziahziah. Ahi kei zong bawl mang. Tua in a sum hup ta e. Sum hup in van hoih teng zong sia. Ahi lo pi khawng lai bawl gawp, hel gawp ci pen. Van hoih pipi khawng ama ci le pen kiphel kei le hoih pen e maw. Van hoih, a hoih maw. A hoih sa khat pen maw. Tua in a, tua pen a theih huai, theisak nuam kai maw. Songzan ding in a, dong ding in a, koi teng le puak le hoih ding, hoih hoih ding. Takte i muan khiang mah hi ding maw. I muan ngiap, i muan mahmah pian khawng mah hi pah ding e. Kikhemna hong tam veve maw. Ahi lo pi khawng kibawlsak ding zong. Ei zong ei customer te zong ei mite zong tua dan mi khem ni ki-ut lo veve. Ahi lo pi khat maw. A siam ah bawl ding. Takte a sia lo, a yang pawlkhat bel maw. Mah a pit zong na a dangdang kilaihlaih thei mai. Siatna kitel lo in maw. Ai kawikawi tampi tak bei. A yang a laih lo khat uh a laih kik ciang a hoih cih pen a sansan ciang a phi mu pan cih zong om thei in maw. Tua hi na computer book tawh kisai lian bang bel ka gen nop nunglam tun bang ci nong kei nunglam bang bang liva khawng kisik thei lo, check mei tang cih pawlkhat bang. Amah pam zong hi thei e maw, pam zong hi thei, senza lam zong hi thei na. Tua pen gentehna in ei mawtaw neiten pam khin teh ci, pam sai papai. Pam sai ten zong mau kiang a bawlsak ci mani a, ma ci khang in maw. A ngaihsut huai ka cih nopna maw. Amau zong, amau kiang, amau zong bawl mang. A yang senpi tuan lo. A van original teng khek. Khek ci ciang a, hi in te cia cia um maw cia laih. Nai ni, senbi tuan lo cih khong pen. Check mei khong tang, computer khong ahi nak le, liver si thei lo hi nak le. I check up na, scan na maw. Kei bang app ka tawh ka zat ai ca maw. Tuate tawh sit phot ding ai. Hi thei ei cih le, tuate pan lan kingeu gik ding ai. Ci dan khong, nunglam khong bang ken tampi tak tong ai. A van hoih piupiu khek au au cih khong ai. Tuate bang ngaihsut huai luai maw. I mi, i puakna khial leng pen a. Maw, mawtaw cih khong pen sum bei mahmah maw. Na cih na 1000 2000 man hi lo ai. Hi nawn lo, ha. A teng za, a teng tul man ai cih pen. I bawl ding le zong. Ngaihsun tiuteu a mare, hi laihhuai maw, hi khekhuai maw. Diang ciang na, ei le ei zatui bang i natna kithei lo pia, upmawh i nek gawp pen. Kina za thei e. Tua sang a, siavuante kiang khong mah zuan leng, kicidam zaw ding maw. Pawlkhat ten bel let teh san ai maw. Khat vei a bawl bel awng min thei vat ngai, a yang nai khin lo ai maw. Tun leiba khong kisik thei ngiat lo ina, kisik thei ngiat lo maw. Tua pen check mei a lam ciang ni, ama i daikhuat tung pan tua tangpipi pen, a maw, a dang hong va pai cih khong mai maw. A va ma guai a ding computer buk tawh scan phot maw, tua bel. Yen tena a puak na ding te uh, pam sia ten zong computer buk ni la thu sak maw. Tua lo workshop sia zong computer buk le mah, a nih le zong thu sak lel ding maw. Tua lo a, balai bei sak ciang, i hun la sawt ding, i bawl loh pi la kibawl kha thei a. Tua bel deihsak peuh mah. Takte ei mi pawlkhat ci mai ni kigen leng thei lopi kitheisak zel a, kipilsak a. Min zong khemkhem ding khong a tuat ci khong a. A laklawh gawpna maw. Mi bel tua, mi kimel tua bek om a, yang tua khat pen pilvang a, a gam a theih huai sa. Ya. Okay. Lungdam e. Ena nang hong gen i mipihte tung ai zong khat le nih khong na gen a om ya. Na gen a om lai le gen lai la ta ciang ken ta om ciang. Gen a ciang khual bal lo dia. I gen. Mipihte kia bang gen mawk ding. I love you na ci zong ena. We love you all na ci zong ena. Kei sep theih bel meilam, i phot ei, meilam, sianggian ni ci leng mei, mawtaw i set kinu thei lo a, a charging lut lo. Ei phone bang le charging lut lo. Bang ci dia le a depta hoih lo ci khong a. Tua dan pian ma ei ka ya pen. Saya lei lo zaw ina, bawl phot ding ina, lem kei le, a thak khek ci dan. Dainu mawta mei, i mi lai teng maw. Tua le, tiak den a ci dan kinu thei lo. A computer work lam ci dan hi. Na kei hih thei, a dang bel hih thei mel nei ciang ina, tua teng bel. Na kisap khak ua leng mangngilh kei leu teh. Na gen dik, na gen dik lua. Tua hi, tua le, sai bel, Kawlpi lama tenin bel sai gam tun khun siat tawh pai ngam lo om in maw. Tahan ciangciang bel leng to ziahziah in maw. Kawlpi lama bel no i nel theih teng tawh hi lo, a iang no i muan, i muan tek ma pai ding hi. I sik loh ding maw. Sai khat pai le i muang ah, bang ci na muang pha lo ding pai ding na bang lo khat lemsak lo ke le cih khawng na lung uh nop lo sang. Ka um mawh mah hi, ci sang, ka um mawh mah hi, cih khawng sang. No i muanna mah pai ding, na lungkim ding uh maw. Sum pen, na khat i khek le sum pen tampi tak bei ciang a, senpi pak thei, senpi lo thei ciang a, no i lungkimna mah hi ding. Maw, tua le, van khat na leu ciang, no le maw, vai khak ziau ina, tun ciang a kituak lo ina, ci ciang a bang ia no sum e, tua pen khoih tak kikum phot ding. A na workshop sia ai dong na sawlte kiang a maw. Tua ci ciang amau hong vai khaksak ding hi pah lo, a iang hite maw cih khat maw. Tua khat khelh loh ding e. Thupi e. Sai. Okay. Lungdam mahmah hi na, ding ciang zong amau nasep ding tampi tak tun inn mai kha zong a kingak kei hi na maw, tua bawl ding bel tampi tak om hi na. A hun manphate, U Sing pu ina, U Sing ina, amau hun manphate, a ya dingin hong pia ina, hi dan ina ama pilnate, a kipan a experience te, hawmsan ma lungdam mahmah hang ina. I mite tampi tak ina, mawtaw neite, bek hi lo ina, mawtaw nei lai dingte, a kipan mede a theih huai. Mawtaw a siat ciang ina, mede, ei le inn khawng ina puah biatbuat lo a, mede, i veng khawng a tawm i hih thei khat khawng i puak zeuh sang ina, mede, deng a cih dan ina, mawtaw theite kiang mah va puak a, tua ciang ina, a huai a, i hi, dat khau lam i mede, dat khau lam i a manphatna ci ni maw, a mei lamte a manphatna ci a kipan, i theih kei le pen, i ut ban hih leng pen, a vek a sia thei, kidop huai mahmah ci a kipan mede, ama i na khat teng thei kha i man lungdam mahmah hang ina, tua ciangin pawlkhat in zong, mawtaw nei pawlkhat in zong ina, mawtaw hawl pawlkhat zong a dingin zong manpha om a, maw, pawlkhat tenah amau pen hih deih mahmah zongzong unah a hiang a, thei nuam mahmah a hiang a, hih dan a bawl thei pen zong a thei lo nung na om thei e. Inah tuate a ding zong hih podcast pen manpha ding ahih maninah tua zong a lungdam mahmah ing ci hong gen nuam ing inah, mailamah zong U Sing Pute a na amau nasepna dinga a vision te mate, sai, wearing tawh kisai inah sai pen thupi takin a van a kim pen sai suak ngiat in tua ciang dinga ci lo inah mihau miliante hong pai ciang mate one stop service ahih mah banga mawtaw a ngak uh cianga hih dana vui khulak khong a hi lo a mate dinga a gen dana, aircon nuai khong a mate a tawmtawm ama vision khempeuh zong hong tangtung hen la tua ciang inah a pattahte ci ni maw, naute a pattahte hong siam ngiat inah eimi sungah hih bangci la mawtaw hih wearing tawh kisai industry sungah pen naute a ding inah bangci eimi a dingin zong thupha hong hih toto nadingin mate a nasepnate uh ah hong lawhcin semsem na ei Viva innkuan inah thunget a thupha pai hang inah, Viva podcast in Kawlpi sungah podcast a kuana maw, a kuana hi ta inah lungdam mahmah hang inah mai podcast a zong tha nong piak zelna tungtawn tha nong piak zel ding uh leh hih dan inah eimi sungah a lawhcing le pongman nasep ahi lo mate a tum danga limtaka khangno lai-a a kipante zong holim ding na deih uh leh zong mate tuate zong hong gen un la ko palai sepsan na dotsak ding hi ung ci zong gen phapha nuam ing e. Inah tuni podcast hih zah tawh hong call bawl hi nung e, lungdam mahmah e. Hello dia. Lungdam sem e. Lungdam e. Hi inah, okay.